Зүүн зүгэй эдэй засагай хуралдаанай «Улица Дальнего Востока» гэһэн үзэсхэлэнэй «Лучший павильон» гэһэн номинацида Буряад Улас илажа гараба. Алас Дурнын федеральна тойрогто Ородой Холбоото Уласай юрэнхылэгшын бүриин эрхэтэ түлөөлэгшэ Юрий Трутнев Владивосток хотодо үнгэрһэн тойрогой зүблөөн дээрэ зүүн зүгэй эдэй засагай долоодохи хуралдаанай дүнгүүдые гаргаба. Тойрогой зүблөөн дээрэ «Улица Дальнего Востока» гэһэн харалганда гоё һайхан үзэсхэлэн дэлгэһэн Алас Дурнын нютаг можонууд соносхогдобо. 30 гаран тобшолдог мэргэжэлтэд, тэдэнэй тоодо федеральна яаманууд, нютаг можонууд, федеральна олоной мэдээсэлэй эмхинүүд сэгнэлтэнүүдые табиһан байна. «Лучший павильон» гэһэн номинацида Буряад Уласнай илагша болон тодороо. Энэ жэлдэ Буряад Уласай үзэсхэлэн «Байкал, Бурятия, берег возможностей» гэһэн нэрэтэйгээр үнгэрөө. Энэ үзэсхэлэн Буряад Уласай онсо оршон байдал, байгалай хүсэ харуулха удхатай байгаа. Буряад Уласнай ябуулагдажа, бэлдэгдэжэ байһан инвестиционно түлэбүүдтэй, онсо уран шанартай соёлтой, ёһо заншалай эдеэтэй танилсуулаа. Зохёон байгуулгын бүлгэмүүдэй, гүйсэдхэгшэдэй тоололто, һээр шаалга, дүй дүршэлөөр андалдаан, эдеэнэй амта шалгалга, шухаг нарин дарханай зүүдхэлнүүд, нютагай эрхим шанартай хубсаһан — эдэ бүгэдэ Буряад Уласай үзэсхэлэнэй шэмэглэл болоо. «Лучший павильон» гэһэн номинациһаа гадна үшөө «Высокие технологии», «Лучшая культурная программа» гэһэн номинацинууд дэбжүүлэгдэһэн байна. «Высокие технологии» гэһэн номинацида Приморин хизаар, Камчатка хоёр илажа гараа. «Лучшая культурная программа» номинациин шүүгшэ Яхад Улас болоһон байна. Буряад Уласта Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай сайд шэнээр томилогдобо. Саг зуура уялгануудые дүүргэжэ байһан Валерий Поздняков энэ тушаал эзэлээ. Урид тэрэ Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай сайдай орлогшоор хүдэлһэн юм. Валерий Поздняков энэ һалбарида 2009 онһоо ажалладаг. Валерий Поздняков 1971 оной июниин 9-дэ Улаан-Үдэ хотодо түрэһэн. 1993 ондо Буряадай гүрэнэй багшанарай дээдэ һургуулиин түүхын факультет эрхимээр дүүргээ. 1997 ондо Сибириин худалдаа наймаанай академи экономист мэргэжэлтэйгээр дүүргэжэ гараһан. 1997–2009 онуудта тэрэл дээдэ һургуулидаа ажаллаһан. 2009–2010 онуудта Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай ахамад мэргэжэлтэн. 2016 ондо Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманда хорооной түрүүлэгшэ. 2017 ондо Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай сайдай орлогшо. Улаан-Үдэ хотын ниитын унаануудай парк 65 шэнэ автобусуудаар нэмэбэ. «Городские маршруты» гэһэн нютагай нэгэдэмэл үйлэдбэри жолоошодые, түмэршэ дархадые, кондукторнуудые ажалда урина. Мы также продолжаем проводить набор водителей, слесарей, кондукторов. На одном из совещаний мы говорили о том, что было принято решение и оказана поддержка Алексею Сабуевичу в части повышения заработной платы водителям. Мы на 20% повысили заработную плату водителям, на 15% подняли зарплату кондукторам и слесарям, что позволило в течение сентября, октября дополнительно привлечь порядка 30 водителей и 15 кондукторов. Это количество недостаточно для того, чтобы все автобусы, которые уже готовы к выпуску на линию, оснастить водительским составом и кондукторским составом. Поэтому мы эту работу продолжаем, темпы не снижаем. Мы присутствуем во всех объявлениях, СМИ, в работе с центром занятости. Опять же, пользуясь сегодняшним случаем, мы бы хотели в дружный коллектив МУП «Городские маршруты» пригласить водителей. «Городские маршруты» гэһэн нютагай нэгэдэмэл үйлэдбэридэ жолоошон бүхэн ажал хэдэрээ абаха мүнгөөр хангадаха. Гэбэшье түлөөһэгүйгөөр Б, С категоринуудһаа Д категоридо дахин һураха арга боломжо олгогдохо гэжэ дуулгана. По поводу работы на каких маршрутах. Мы в рамках приёмки работ по анализу пассажиропотоку и предложений по новой маршрутной сети анонсировали так называемый нулевой, первый, второй этапы. Нулевой этап — это когда мы дооснащаем действующие маршруты новыми, вновь прибывшими автобусами. Так и происходит. Если по состоянию две недели назад у нас выход составлял порядка 50–54 единиц автобусов МУП «Городские маршруты», то сейчас это свыше 60 автобусов ежедневно на линию в будние дни происходит. И мы темпы с каждым разом увеличиваем. 2023 ондо гол замууд нэмэхээр түсэблэгдэнхэй. Хэмжээгээрээ ехэ 10 автобусууд нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи замуудаар гараха байна. Байгша ондо үшөө 124 автобусууд хотымнай унаануудай паркда нэмэгдэхэ гэжэ тэмдэглэлтэй. Мэргэн Пригнаев, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ. Хэжэнгын аймаг арад зондоо, залуу үетэндөө түрэл хэлэеэ, тоонто нютагаа, ёһо заншалаа мэдэжэ, үргэжэ ябаха зорилготой ехэ ажал ябуулжа байдаг. 1968 ондо нютагай ажаһуугшад арадай театрай зохёохы ажал эрхилжэ эхилһэн намтартай. Тэндэ багахан зүжэгүүд, нэгэ акттай пьесэнүүд табигдадаг һэн. Мүнөө дээрээ энэ театр олондо мэдээжэ болоһон, олон дахин элдэб шанда хүртэжэл байдаг. Театрай зүжэгшэд зүрхэ сэдьхэлээ, гүн бодолоо харагшадта тон һайнаар дамжуулхые оролдодог. Залуу Чингис хүбүүн 2014 онһоо энэ театрта наадана. Тэрэ зүжэгэй дүрэ бүхэндэ тон харюусалгатайгаар хандажа, өөртөө тааруулдаг юм. Театрта наадахада ехэ һонирхолтой байна. Юундэб гэхэдэ, ондоо геройе тайзан дээрэ, юун гэдэг хэлэхэб даа, ну, амиды юрөөлхэ гээл даа, хуудаһан дээрэһээ. Ехэ һонирхолтой. Тиихэдэ тиигэбэшье баһа хүндэхэн байна. Тэрэ геройе наадахадаа өөрыгөө абажа хаяха болонош өөр сооһоо. Тиигээд тэрэ геройе өөр сооһоо һэргээхэш. Хэр удаан бэлдэдэг бэ гэхэдэ, зүжэг гээшые эгээ түрүүн баһал хүниие бэдэрхэш, зүжэгөө бэдэрнэш, хүнүүдые бэдэрнэш. Тиихээр саашань хүн бүхэнтэй хүдэлхэ, бариха, тиихэдээрээ. Баһа тиимэшье түргэн хэрэг бэшэл даа. Энэ мүнөө энэ зүжэгөө мандууд эхилхэдээрээ зун эхилһэн байнабди, июль соогуур. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр лэ бүхы юумыень хуу бултыень хамтаруулжа тайзан дээрэ табихадаараа, 2-3 жэл тахаа болоо. Ямар бэрхэшээлнүүдтэй дайралдадаг бэта? Бэрхэшээлнүүд гэхэдээрээ, тээ, мүнөө урданай эндэ тэрэ реквизит болоходоорнь тиимэ юумэнүүдые бэдэрдэгбди. Тэрээндээ нэгэ жаахан ядалтахан хаш гээд. Но хүн зондоо хандахадань, хүн зон туһалдаг. Урданай элдэбын зэмсэг юумэнүүдые гаргаха, бариха гэхэдээрээ. Энэ тайшаагаа ташуурта наадахадаараа, ташуур юумэнүүдые, эмээл, тэрэ бэлэг болгожо эмээл барихадань, тэрэ гоёолтотой буряад эмээл бариха. Тиимэ эмээл гэжэ өөһэдөө баһа тиигээд хэхэ тиимэ бэрхэ зон үгы юм ааб даа. Тиигээд лэ тиимэ юумэндэ хандаа һэмди, тиихэдэмнай манда ерэжэ туһалжа үгөө һэн Ушхайтын залуу хүбүүн асаржа, манда буряад эмээл хуу гоёолтотой, арай лэ харахада гоё юм ааб даа, ташууртай, тиимэ юумэ хуу манда үгэһэн байна, зүжэг наадахадамнай. Тиигээд лэ туһалдаг лэ даа. Театрай түлөөлэгшэд мэргэжэлтэ зүжэгшэд бэшэ, харин театрта дуратай юрын хүнүүд. Уран һайханай бүлгэм зүжэгүүдээ аймагайнгаа соёлой байшанда харагшадта дурадхадаг юм. Сэсэг Гунгарова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Хэжэнгын аймагһаа. Августын 20-һоо декабриин 22 болотор Буряад Уласта Бүхэроссиин байгаали хамгаалгын болон элшэ хүсэ гамналгын «Вместе ярче» гэһэн фестиваль үргэлжэлһөөр юм. Энэ фестиваль ажаһуудалда оршон үеын элшэ хүсэ ашатайгаар болбосоруулха арга зүйе тайлбарилан дэлгэрүүлхэ, элшэ хүсэнэй нөөсэдэ, элшэ хүсөөр хангадаг хүдэлмэрилшэдэй ажалда болгоомжотойгоор хандаха болон бог шорой амяарлан суглуулха тухай болоно гэжэ Буряад Уласай байгаалиин нөөсын ба байгаали хамгаалгын яаманай сайдай орлогшо Антон Будунов дуулгаба. Фестиваль будет включать в себя несколько этапов. Это как региональные и всероссийские этапы конкурса, которые будут проходить уже, фактически начались с 1 января, ой, с 1 ноября по 8 ноября. Это в виде исследовательских проектных работ, которые представляются в виде формирования видеороликов. Фестивалиин үедэ байгаали хамгаалгын болбосоролой хэшээлнүүд үнгэрхэ юм. Декабриин 22-то «Пионер» гэһэн наймаанай зугаасалгын түбтэ түхэреэн шэрээ эмхидхэгдэжэ, фестивалиин түгэсхэлэй дүнгүүд гаргагдаха юм. Александр Цыренов, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ.